Joran ko. Walaupun mati. Siap, DH, apa tu? Kami lah angin berhembus, rombongan untuk yang pertamo lah lewat. Oke, kami masih di belakang. Di ma, Kang Alvin? Timun nan itu kan. Oh, kami di belakang bao nan kain rem ko. Rem, dia malas duit ni kan. Ah, itulah. Maaf lah. Bon, kain rem. Rem urang muko, kok. Ya. Kijang tu tu ah. Kijang tu biasonyo main rem sih ke bawah. Anu nah, Bon, kopling, Bon. Kalau rem jarang, Bon, ini lah. Iyo, iyo, barasok nanti. Rem dek baru. Barasok, barasok. Baun kampas rem ah, keceknyo jadi otonyo nan barasok. Wah, kiro awak jadi barasok. Jadi adonyo kadang ada. Nah, baru bersaksi wak kecek, ciek oto limo urang kecek wak. Iyo, iyo. Madah. Banyak, iyo. Gilo.